Oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangarang kambilog na news team asin ka newsroom. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan bareta sa lado lokal. May report si kumpadreng Jimmy, Chief Jim. Marhay na hapon, please go ahead. May foreign trip ang Sangguniang Bayan members kan ginubatan sa maabot na Febrero 25 sundo Marso 2. Ngunya na taon, ini ang pigkonfirmar ni Vice Mayor Gemma Anong Hoko kung sain igwang invitasyon sa Taiwan ang legislative body kan ginubatan kung sain dakulang bagay man ini na pinagkukonsiderar para sa Sangguniang Bayan members tanganing makapagpahiwas nin mga ideya unong sa legislasyon, mga best practices duman kung saan po pwede man ining magamit o makaadaptar ni na mga ideya, informasyon sa siring na pagtiripon. Basado kay Vice Mayor Gemma Anong Hoko, ang gasto ninda sa foreign trip na ini charge sa lokal na gobyerno kan ginubatan albay. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jim. Mientras tanto, dagdagan tapan dispatchos kan bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Ans Galero. Na mga narehistrong violasyon kan APSEMO Traffic Safety Division manungod sa dai pagsuulog nin helmet maski na nga ni urot-runa ang pagirumdum kay niya na dapat magsuulog ang si isay man na motorcycle rider nin helmet maski harani sa naan agihan o aagihan na sigun sa datos na ipinaluwas kan opisina ngunyan kan nakalihis na Enero 22 sagkod 26 uminabot sa 73 ang bilang kan mga nadakop ninda o kaya iguanin violation sa no helmet. Kadaklan ka ini hali sa 3rd District kan Albay kung sa 48 ang sendang na irehistro ikaduwa digdi ang segundo distrito dahilan so minabot man sa 14 ang wara nin helmet na na-apprehender ninda asin 11 man sa primer distrito kan Albay. Nagsusunod man giraray sa indang datos ang mga nagbabiyaheng motorista na wara man o nin na magkakanigong lisensya dahil sa uminabot ini sa 16. Nagsunod digdi ang driving unregistered kung sa 15 ang sendang na irehistro mantang igwaman ni na tig 10 na nairehistro ang nasendang opisina manungod sa disregarding traffic sign asin nawara nindara na LTO or OCR mantang sunod digdian na siyam na na-apprehend ninda manungod sa obstruction sigun sa Traffic Safety Division. Ngunya na igwasinda ni mga katuwang na deputized traffic enforcers nagtutubod sinda na mas mapapakusog ang implementasyon kan traffic safety code sa bilog na probinsya kan Albay asin talagang magtultul na ang mga motorista. Dagdag ni Bareta, Ans Galero, DCG. Thank you so much, Ans. Ngunyan sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, kada Pebrero ang pwedeng pinakamagayon na bulan tanganing mahiling ang makangalas na kalangitan sa pagkabanggi dahil mahihiling ang pamosong konstelasyon o grupo nin mga bituon. Ini ang tinauanin doon kan astronomical diary kan Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o Pag-asa
para sa bulan ng Pebrero na magkakaigwan in particular focus sa norteng mga konstelasyon. Kaibanan sa mga mahiling na konstelasyon ang Auriga, Camelopardalis, Gemini, asin Monoceros. Mantang ang mga prominente na konstelasyon kan Southern Hemisphere mahihiling kaibanan ang Canis Major, Columba, asin Papis. Mientras tanto, mahinguha ang Subcommittee on Constitutional Amendments and Revision of Codes na magkondukta nin pagdangog kada semana para sa resolution of both houses numerado 6 o ang pag-amyendar sa economic provisions kan konstitusyon. Sigun kay Subcommittee Chairman Sonny Angara, target ninda na makapag-hearing kada semana sagkod matapos ang asin maging komprehensibo ang propwesto para sa economic chatsa. Sa giraray na siniguro ni Angara na limitado sana sa economic provisions an sa indang tutukaron asin da ikasabay ang anuman na amyenda sa political provision kan konstitusyon. Bako kapareho kan ipigubusol sa na People's Initiative para sa chatsa na wara ning limitasyon ang gigibuhon na pag-amyenda sa konstitusyon in kaso magtrayumpo ang voting jointly asin maigilid ang Senado. Nakatalaan na sa Lunes ang pagdangog sa chatsa sa Senado. Mientras tanto, ipigdeklarar kan Commission on Elections ang Pebrero 12 bilang National Voters Day kasunod kan pagpuon kan panahon kan pagkaparehistro kan mga botantes para sa 2025 lokal asin national elections. Sigun kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ginibo kan COMELEC ang deklarasyon na National Voters Day tanganing tawan doon ang importansya kan pagiging sarong rehistradong botante asin maipaliwanag ang mga proseso kan pagkaparehistro asin eleksyon sa mga Pilipino. Enot nang sinabi kan poll body na ang pagkaparehistro kan mga botante an puon sa Pebrero 12 sagkod Septyembre 30 kaining taon. Sa Pebrero 12, gabos na opisines kan COMELEC ang makondukta nin mga aktibidad sa pagselebrar kang National Voters Day tanganing ibusol asin enganyaron na magparehistro ang mga Pilipino. Ang pagkapaluwas ning voter certification sa gabos na opisines kan election officers, COMELEC National Central File Division asin COMELEC Office for Overseas Voting ang warang bayad sa Pebrero 12. Ang mga botante hala sa sektor kan senior citizens, PWDs asin mga katutubo ang padagos na makakakuha ning sertifikasyon na libre. May nakatagamang tabang ang Department of Social Welfare and Development sa mga paraoman na apektado kan El Nino. Sinabi ni DSWD Assistant Secretary sin spokesperson Romel Lopez na nakikipagkoordinar sinda sa mga lokal na gobyerno tanganing makakuha ning listahan kan mga paraomang apektado kan tagmara. Mantenidong prioridad ninda ang mga nasa vulnerable sector na maafektaran kan manlain-lain na krisis. Enot nang sinabi kan Department of Agriculture na igwang sobra sa 2,000 na mga paraoma sa Western Visayas asin Zamboanga ang apektado an sa indang pananom dahil sa El Nino. Mientras tanto, sinikadan kan Bureau of Fire Protection ang hepe kan Technical Working Group o TWG kan Bids and Awards Committee kaini na nagbakal ninlunadan sa empleyado kan sarong bidder na pirminga nakakatukdol nin kontrata kan ahensya. Pero nagangalas si One Rider Party List Representative Bonifacio Bosita kunata hinali sa pwesto si Fire Superintendent Gary Lunas mantang pigasabi kan BFP na wara ining nahiling na ebidensya na naimpluwensyahan ni Fire Superintendent Gary Lunas kan unbidder.
Sigun kay BFP Acting Deputy Chief for Administrator Jesus Fernandez na hinali sa pwesto si Lunas kan Disyembre 13 kan 2023 matapos ang nainot na investigasyon kan House Committee on Public Order asin ibinalyo sa ibang departamento sa laog kan ahensya. Ang pagsipa kay Lunas igwang kinaaraman sa ginibo kaining pagbakal nin Toyota Fortuner na may plate number NGX6951 sa sarong Eric Tagines na empleyado kan F. Cura Industries na perming minagana sa bidding kan Bureau of Fire Protection. Sinabi ni Busita na sa nakaaging pagdangog kan komite, day matandaan ni Lunas kung guraanoan sa ayang bakal sa lunadan, siring man kung guraanoan magiging bayadan. Tinawanin doon ni BFP Chief Louis Puracan na base sa investigasyon warang naging impluensya si Lunas sa naging resulta kan bidding. Alagad dai na ini ibabalik sa TWD o kaya TWG dahil may mancha na sa magiging assignment ni Lunas. Paliwanag ni Puracan na an sa indang investigasyon nagsentro sa nakon igwang efekto an posisyon ni Lunas sa naging resulta kan procurement process. Mabuelta ang detalyes kan mga bareta pakalis kan pagirumdom. Pinakabagong surf! New Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. New Surf Active Clean Instant Galing. Surf singaling ng mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Welcome to the year of the Wood Dragon. The Albay Filipino-Chinese community, in cooperation with the provincial government of Albay and the city government of Legazpi, celebrates Fiesta Tsinoy 2024. Welcome to the year of the Wood Dragon. Zumba events on February 7, 6 p.m. at the SM City Legazpi. February 9 at the Pacific Mall Bridgeway. February 10 at the Bicol University Oval. And on February 4, 2024, Motorcade at 9 in the morning, to be followed by the opening program at 12:30 in the afternoon at the Albay Astrodome Eucharistic Celebration, Ancestral Veneration, and the Fiesta Tsinoy Colorful Program at 3 p.m. featuring singer, host Eva Marie Poon, the sister of balladeer Richard Poon, together with local performers, along with Dimson and Picoy Distribution. Join this year's Chinese New Year celebration. Yonghi, Huatsai. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman ah. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alim! Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist... Ako si TB. Akala nyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1 milyong Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise at kumain ng tama. At syempre, consult tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Pacheck ka lang! Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas, para healthy lungs, pacheck ka lungs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide.
If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang generika, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang generika. Kaipuhan in sunshine, pero habo nin sunburn? Farex Divet 800. Maski dain ay initan, may sunshine. Farex Divet 800, the sunshine vitamin. Ang vitamin D ng Farex. Cholecalciferol is the generic name of Divet 800. If symptoms persist, consult your doctor. Saan ka dadalhin ng tibay ng loob? Sa libo-libong parangal? Sa puso ng bawat Pilipino. Sa mahigit 165 years ng husay na kinilala sa buong mundo. Yan ang Tanduay, world's #1 rum. Drink responsibly. Para sa tibay na magtutulak sa'yo, Tibay Tanduay. Drink responsibly. Pre, pag na-shoot ko tong behind the back, ultimate ako po. Mega nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo, habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos, ha? Ginga. Oh! Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang for as low as 1 peso. May tsansa kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Hello, Nanay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Diretso kita ka na despatsos kan mga bareta sa lado nasyonal, kaherak ang mga jeepney drivers as in operators sa ipinapautob na franchise consolidation kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sigun kay Kabataan Party List Representative Raul Manuel, maresulta sa monopolyo kan korporasyon ang pagigibong consolidation kan LTFRB. Sa pagdangog kan House Committee on Transportation kan Huwebes, Pebrero 1, nagapot si Manuel may kinaaraman sa implikasyon kan LTFRB Memorandum Circular numerado 2024-001 kung saan ang nasabing memorandum may kinaaraman sa pulisya na kaipuhan kan mga individual na jeepney franchise holder na mag-consolidate sa sarong kooperatiba o korporasyon. Hapot ni Manuel sa ahensya kung halimbawa na magmiyembro sa kooperatiba na operator o driver tapos naghali na kung pwede pang babawian sa indang individual franchise. Simbag ni LTFRB board member Jane Lanes na kung natawan na ning Certificate of Public Convenience o CPC ang nasabing prangkisa asin na nakapangaran na ini sa kooperatiba o korporasyon dahil na makukuha ang pigkonsolidar na individual franchise. Kinontestar ni Manuel ang desisyon kan LTFRB na i-consolidate ang prangkisa kan mga jeepney driver asin pabayaan ang mga gusto na maging individual na operator na mamasada. Mientras tanto, mahigpit na pigtututukan kan Council for Welfare for Children ang paggamit ng Artificial Intelligence o AI sa child exploitation. Sigun kay CWC Undersecretary Angelo Tapales, maski pa dainin na irehistrong siring na kaso ang Philippine National Police, pigsisiguro kan Interagency Council na may mga leyes ang nasyon para labanan ang AI-generated sexual abuse as in exploitation. Napag-araman na sa ibang nasyon araw kang United Kingdom, dakod ang siring na klase kan krimen kung kaya kaipuhan maging proactive ang gobyerno, tanganing malikayan ang mga kriminal na makapang biktima nin mga
aking Pilipino. Ultimong detalye sa Bareta sa lado nasyonal, sobra sa 27 milyones de pesos ang kantidad kan imported na sigarilyo ang nakumpiskar kan mga tauhan kan Bureau of Customs sa Zamboanga City. Sa ipinaluwas na impormasyon kan BOC Port of Zamboanga, ang mga sigarilyo lunad sa motorboat NSFB JFM2 na pinag-inspeksyon kan Water Patrol Division kan ahensya. Katakod kaini siyam na tripulantes ang arestado matapos magpalyar na magpahiling ning dokumentos sa dara kaining mga kargamentos. Sina nga tanamanin na magakanigong reklamo ang siyam na tripulantes na nakakulong sa Zamboanga City Police Station 11. Nasa kustodya naman kan BOC ang mga nakumpiskar na lunadang pandagat asin mga lunad kaining kontrabandos. Bareta sa ibang nasyon, ipinag-orden ni Presidente Joe Biden kang Estados Unidos de America ang paglansar nin pag-atake sa mga Iranian targets sa Iraq asin Syria. Kasunod ini kan pagkagadan kan tulong soldados kan Amerika sa drone strikes sa indang base militar sa Jordan na pinagtutubudan na kagibuhan kan mga rebeldeng konektado sa Iran. Sigun kay Secretary of State Anthony Blinken, posibleng magdurar ning pireng aldaw ang pag-atake alagad daimo na ipigtao ang ibang detalyes manungod kay ni. Matatandaan na enot nang nagpatakot si Biden na mabalos asin day papalampason ang pagkagadan kan sa indang mga soldados. Sa Ladukan, Karawat, naglalaom ang samahang basketball ng Pilipinas na magiging minimal sana ang sanctions kay FIBA o kaya kan FIBA kay naturalized player Justin Brownlee. Kasunod ini sa pagpositibo niya sa substance na pinagkukonektar sa marijuana o cannabis na kan magkaigon ng dope test pagkatapos kan Asian Games. Sigun kay SBP Executive Director Erica D, na gusto nindang magkaigon nin magian na padusa kay Brownlee tanganing makaibanan ini sa FIBA Asia Cup qualifier sa bulan nin Pebrero. Magiging provisional o voluntary suspension ang saro sa piglalaoman na padusa kay Brownlee. Magakampangan kan Gilas Pilipinas ang Hong Kong sa Pebrero 22, mantang ang Chinese Taipei naman sa Pebrero 25 para sa FIBA Asia Cup qualifiers. Sa pangaran ka nagsururat kan mga informasyon sa panginot ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Angel Mustaza, asin kang Mega Force Patrol. Sa Control Technical, June Napolis. Sa IT, si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marahay na hapon. Radyo Balagon ka ito.